London. Ọmọ Balance, ẹ Precious wẹ ya suẹn girlfriend. Ẹ Precious ọ wẹ ya suẹn girlfriend. Ẹ vbe Precious, ẹ vbe wẹ ya suẹn boyfriend. So, ẹzọ ne ọ rhirhi rre na, emwi ne a yi ro vbe ru ẹre nọ. Ọ ma sẹ ne uwa eva vbe do gha tie ẹbọ ne egbe ba. Ọ wẹ zẹ ma gia la, a la werriegbe, ẹ i mwẹ agbọn na khin. But Ọmọ Balance, wẹ keghi ka obọ ladian, cause Precious ma he ta ẹmwẹ uwẹ ke do gha dee vbe live video. Wẹ keghi ladian, na do mu ẹmwẹ ni, na do mu rre, na do tama agbọn wẹ, gie emwi, gie emwi, gie emwi ne u miẹn. Mẹ iran vbe dẹghẹ wẹ, ke obọ ne Precious ya sẹ uwẹ, wẹ ma ghi miẹn okhuo rhọkpa. Vbe ọkhan kherhe khin nian, egbe ruẹ kpaegbe. Do khian gele rhie okhuo, ọ khian mu ẹko ne ọmwa. U ye lele uwẹ bu okhuo ni ya fẹ, wẹ ma ghi miẹn ọkpa ne ọ ye uwẹ vbọ. Ẹ na miẹn wẹ emwi ne ọ gberra nẹ, eban wẹ rhie do gha muẹn ladian to the world, do gha talẹ emwi eso ne ọ ma khẹke, ne ọ ma gba. Ẹwẹn ọvbokhan, ẹ i mẹ dẹghe ne I ya khin. Wẹ ọ te gie armed robber gie guẹ vbe owa. Ọ mwẹ igho ne uwa vbe gba share. Ọ mwẹ emwi ne ọ sunu a wẹ ọ na i mu igho, ọ na mu lẹ a, abi wẹ na i mu igho, wẹ na mu lẹ, ọ na gie armed robber guẹ. Wẹ ọkpa ma ka ye friend dẹ, ne ọ na wẹ de te uwẹ gele ma, ẹ ọ ma sẹ ua, vbe a wẹ dobọ khuẹ sef, irẹn viẹ ma emwa, wẹ na la, ọ na gu irẹn rinmwian wẹ. Ọ wẹ zẹ ma gia la, ọ na la werriegbe. Ọ ye emwi ne I ya fẹ sunu. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, na do ladian vbe live video, uwẹ ya mu, u ya mu movie industry ọghe Ẹdo, wẹ wa sẹ suppose na fian ayọn. Ni bun, ni bun, ni bun ka friend egbe nẹ evba. Mẹ ma miẹn ne ọ talọ ladian gbe. Erriọ vbe ye nian, vbe Nollywood, iran ne ọ vbe ru ọghe Eko, ni bun vbe friend egbe nẹ, but I ma miẹn ne ọ talọ ladian vbọ. So, uwa khian do, ọ wa suẹn ma, uwa khian vbe end ẹre. Erha vbe ta wẹ, a ya sẹn yọ, ẹ wet, my brother. I ma ọnii guẹ guan kakabọ, danmwẹ ẹmwẹ mwẹ ọlọghọ gbe. Ẹmwẹ imẹ ne imẹ ta vbọ, ẹ i agbọn rhie khian. But as a father, I gha rhie ibude kherhe nuẹn. Wẹ ne ọ wa sa yin okhuo, vbe a ya lele okhuo kuẹ, u ya ghe Masai. Emwi na tie Masai, u ya ghe ẹre. Ọ mwẹ ẹbọ ọkpa ne ọ gha rrie Africa, iran vbe boyfriend ẹre, iran vbe wa ẹre. Ọ ghi sẹ evba, ọ na dekun one black guy ọkpa. Masai gha nọ. The first time ne ọ họn ẹn, vbene ọ ya gu ẹe ku, ebo ni ma ghọghọ. Ebo ni na tobọ ẹre do tama rẹn wẹẹ, gie vbene a ya gu okhuo kuẹ, before a ke kha wẹẹ, a gha rhie umuzo ni yọ, ọ na gele do wọ ẹre. Wẹ wa miẹn okhuo, u ma kiss, u ma rhie unu yọ ẹwaẹn, u ma rhie unu yọ ẹyan, u ma romance ẹse, wa wa san osan ye ure, gbe ne iran ya wẹ tie, ẹn, a ka gu okhuo ku nẹ, mẹ i vbe ma wẹ na. Okhuo, okpia okhuo gha rrọọ, a gha lovbiẹ ye bed, even waga ke suẹn waga. Ọ gha lo ọtọta ni wẹ a ye obọ kan egbe. Ọ gha le evbare ne u ya gu ẹre a le evbare, wa mu kiakia papa onisan. u gha da ẹwẹn yi, da egbe yi. Okhuo ni do rẹn emwi ne uwẹ gualọ. Ọ vbe tota wa ga ruẹ zẹ vbe wẹ wẹ bu ẹre vbe, u vbe ye obọ wẹ eto. Wa gha sẹ bed, ẹ na wa de ye yan aro ukpa wa suẹn. Ewẹn ni ọre first. Ọ sẹ ne a na wẹ, iye ọmwa gha guan, wẹ a, ọmọ ni ye wan nẹ for good 2 years or 1 year. Iran tama iye wẹ, larre ye, do fi ẹdẹ nẹ na tọ ye winwẹn mwẹ. Ma bẹghe wẹ, okhuo na rrie ye owa deba girlfriend ọmwa. Ẹmwẹ ẹghẹ na, okpia ne ọ rua, ọ kha wẹ, rẹn vbe ye obọ kan ẹwẹn. Okpia ne gua romance, ne ọ ma na tie love, ọ kha wẹ irẹn rhie obọ kan ẹwẹn. Ẹwẹn na rhie obọ kan nọ, ọ vbe ye ikhuo vbe zẹdẹ avbe ghọghọ. A miẹn ikhuo ya nian. Eso, wa rhie obọ kan ẹwẹn, u mu unu ye obọ nọkpa. U gha mu unu ye obọ nọkpa, rhie obọ ye obọ nọkpa. Wẹ ghẹ zẹ wẹ. De ne ọ vbe like, do wẹ vbe like finger, u vbe finger ẹre. Wẹ ghẹ zẹ wẹ, avbe yan ẹre ne u gha rhie amwẹ kẹkan, u gha rhie kan, u gha rhie kan. Ma bẹghe mose uwẹ gha kpaegbe nẹ ẹse, sẹsẹ mwẹ ẹse. Wẹ ghẹ rinmwian, wẹ a rhie ẹre la ukpa nọ. Because rẹn tobọ irẹn, egbe vbe rhan ye otọ nẹ ne uwẹ ya wẹ. Wanwanna, wanwanna, u ziẹn yọ nẹ. De okhuo ni gbe vbe wẹ ovbi ẹre ma ka wẹ emwi ne ọ wegbe dẹ. Ẹhẹn. Wẹ maybe ikpia ne ọ vbe lele, ẹ i vbe ka obọ bun sẹ vberriọ. Ẹvbo ebo na rẹn na ke do fian aro na nian wẹ, ẹhẹn, deghẹ erriọ vbe nọ, ima rẹn. So, obọ uwẹ ọre ọ gha ye, obọ uwẹ, wẹ ne okpia, u ma guẹ sẹ, u ma ka obọ guẹ vbene a ya lele okhuo kuẹ. De te u guẹ, my brother, ikhuo gu uwẹ do ta emwi ne uwẹ tae, I na wẹ, erriọ egbe ẹre wet, erriọ egbe ẹre tight, u do ya sẹn yọ. Emwi ne ọ ma vbe nọ, but ẹ ne uwẹ do a ta uwẹ bu, wẹ vbe, u ma vbe okpia sẹ. U understand na? Wẹ tobọ wẹ ghẹ wẹ de ne ọ ya ẹre sẹ uwẹ rae. Cause vbene imẹ dẹghẹ na, emwi ọ ya ẹre sẹ uwẹ rae. Vbe ọ ya ẹre sẹ uwẹ rae, wẹ tobọ uwẹ ruẹ. Cause ọmọ ni ta ẹmwẹ ọkpa wẹ, u zẹdẹ a ru emwi eso na tie epilepsy. Avbe emwi ne a ru gbe na, aghọghọ ni vbe agbọn ẹre rhie aro lele ọmwa. Uwẹ na mobọ biẹ owẹ gọ ni, biẹ obọ gọ ni, wẹ emwi na i bẹ. Ọvbo owa ma gbe ọmwa, ọ re sẹtin. Egbe ẹwaẹn rhie ya biọ, egbe ẹwaẹn na ni ka sunu da ruẹ. Wẹ wẹ igbọvo ọ bun gbe vbe agbọn na. De ọ gele ru ruẹ o, de ru ruẹ o, mẹ ma ka obọ hẹn vberriọ. But ne u dẹ vbene ọmọ ni tae ne ọ rre ore London, owa mẹ dẹghe deba ẹre, vbene uwẹ tobọ uwẹ ya ladian, vbene u ya ladian, u ladian vbene I bẹ, ọ sẹ ne egbe vberriọ, de ọ dẹdẹ sunu da ruẹ, ọ na vbe sunu da ruẹ. Ọ vbe na gbe erriọ agbọn ghe ọmwa. U dẹghe ẹre. Sokpan wẹ ru emwi egbe vberriọ nẹ, ẹ i ni iwan na ghi rhie obọ ba ẹre, wẹ egbe vberriọ na do sunu, de ọ gele sunu da ruẹ. Ovbi ẹre ghẹ ẹre wẹ, maybe wa vbe ẹre ku, egbe vberriọ do sunu da ruẹ. E family ruẹ ma wẹ ne iran rhie obọ lele ẹe. Ne iran ya sinmwi ruẹ, na make sure wẹ emianmwẹ ni la rẹn ruẹ egbe rre. Egbe ọmwa ẹghẹ ne uwa ya ku nian, egbe emwi rre vbe do sunu. So, eni iran rẹn dẹghe, ọ na wẹ relationship na, ẹ i khian de yọ. But ọ ma vbe khẹke ne irẹn vbe do ta vbe live video, wẹ gha wẹ emianmwẹ ne uwẹ khuọnmwi. Vbene uwẹ kue tie ni, iran gualọ number ruẹ, ekhue vbe dẹdẹ muẹn. Wẹ ne ọ mwẹ experience wẹ wẹ iran ẹtin banrre uwẹ. Iran ẹtin, wẹ rẹn wẹ ọ yi mẹ sẹ uwẹ, wẹ ọ do a ladian vbe live video. Egbe mwẹ ma na wẹ te I ma ka gba ashawo. Vbene u ya vbe gu mwẹ ku nọ. But ne imẹ ghi lele na, iran wa di mẹ ikẹkan mẹ wẹ ẹtin nẹ, e love nọ. E love, ẹmwẹ ya hin. Ọ mwẹ khuo, so na wẹ ẹmwẹ wẹ, wẹ ke rhie obọ mu ẹwẹn, ye unu yọ unu, da ikẹkan. Egbe irẹn tie rhierhe rhierhe nẹ, rhierhe rhierhe, wẹ ọghe wia o, wẹ rhie kia yọ, rhie kia yọ. Erriọ vbe ye ne ikpia eso. Okpia na vbe wẹ ẹmwẹ okhuo. Rẹn ke wa ghẹ aro kẹkan, ekia wu kpagbe ne ọ wu trouser. Wẹ a wa ghe okhuo ni rhie obọ do dae gbagbagba. Ọ do mu ẹre adesẹ ne ọ vbe obọ, ọ ye obọ pump ẹre. Ọ ye obọ wu ẹre, wu ẹre, wu ẹre, wu ẹre. Then ọ gua vbe suck nọ, ọ vbe suck wẹ. Ọ vbe suck wẹ. Wẹ wa dẹghe iye uwẹ dẹghe erha. Wa dẹghe eke ne Osanobua lẹ yi. So, erriọ ẹmwẹ agbọn na khin. Wẹ ghẹ rhie ẹre yin egbe sef, orhiẹnrhiẹn, evba ne orhiẹnrhiẹn ye. U ma gua gbe love. Wẹ wa ro ghẹ, emwi ya fẹ vbe agbọn na. A wẹ, vbene a ya gu okhuo ku uwẹ, a vbe ru ẹre vbe ebe, a vbe gualọ ọmwa, ọnii vbe ma ruẹ ẹre. Wẹ, a vbe iye mwẹ, ọvbokhan wẹ wa, girlfriend wẹ wa love wẹ, wa ọre vbe ya gbe love wẹ, ọ vbe tama wẹ. Odẹ ne irẹn vbe mudia ye vbe ọghe irẹn, wẹ vbe la odẹ ni. Iruẹmwi a gbọn ya fẹ ye ya sa ya, ọkhọn ne u ye birri okhuo nẹ, u ye biẹlẹ nẹ. Wa ho ne ọvbokhan wẹ ghẹ sẹ wa, u ru emwi ba emwi. Okhuo a vbe ho ne okpia ghẹ sẹ iran, ọ ru emwi ba emwi. Erriọ ye. Okhuo ke do a tie ọmwa wẹ, ẹn do ho mwẹ, ọ lọghọ, but vbene ọ ya guẹ ku, guẹ giẹ, ọ khin wẹ ya rẹn wẹ, a, ọvbokhan mwẹ na ọ vbe khuẹn, okhuo na ọ vbe khuẹn. Maybe wẹ ma ka obọ lẹ ni vberriọ, wẹ ma guẹ vberriọ, wẹ wa expect wẹ, okay, wa miẹn, because wa wẹ miẹn egbe, wẹ wa vbe zẹ koko da yi, uwẹ ne u rhie unu nẹ, ọ ma rhie unu nuẹn. Enọ iran ekia uya, ekia wa ya la ọe. Ẹ ti la, my brother. Ọ ma na vbe la vberriọ ni, a vbe miẹn a cream, a cream ọghe sex, ọghe akhara, akhara. Wẹ a wa ya wu umozo ruẹ nẹ, wẹ ya viọn ẹre. Wẹ a wa ya viọn ẹre, wẹ kevbe rhie ẹre yọ ye ya. Dan de emwi a miẹn, emwi ya fẹ a do a ta vbe live video, erriọ wet, erriọ nọkpa. Then wẹ ne okhuo ne ọ vbe rrọọ, wẹ ọ ya wẹ miẹn viewer, u na tie ẹbọ wẹ ya fẹ, ẹ ma i vbe sẹ vberriọ. Ẹwẹn ọmọmọ ọ vbe ya lọ uwẹ. Ma rẹn ẹwẹn ọmọmọ, arhuẹn eva wa kọn, arhuẹn eva wa kọn kugbe. Irẹn ni te vbe guan sẹ wẹ ma na rhie ewan nẹ, iran gha ghe egbe irẹn na i firriọ, ne ọ kpa kpa nẹ. Okhuo gha kpa sẹ okpia nẹ, ọkhọe ne ekia ye wọ otọ o, ekia ye tuẹn o, irẹn ghi mwẹ ekia sẹ vbe agbọn na o, ekia ghi enjoy o, ọ wẹ irẹn ghi ghodọ ghi ghodọ, ẹmwẹ ne agbọn tae. Ọ do wẹ uwẹ like wẹ ya mu, rẹn ghi gualọ. Erriọ vbe ye, okpia vbe kpa sẹ okhuo rae, ọkhọe ni ke bẹ a ye vbe na, rẹn ghi mu ososẹ. Emwi ne ọ gu kpa, Agbọn ma rẹn. But emwi ne irẹn gu vbe kpa ni, ọmwa vbe ra vbe dekun ẹn, ọmwa vbe ẹtin vbe love ẹre. Wẹ do miẹn wẹ wẹ ye, girl ne uwẹ ka friend, ọ i wa ye mose, because ọ ma gua dọlọ ẹre vbene ọ khẹke. Ọ ma gua mu ẹn mudia vbene ọ khẹke. Ẹmwẹ agbọn na, ọ mu yo mu rre. Mẹ ma dẹghe emwi ne ọ rre emwa ne a na do gha tie ẹbọ ne egbe, do gha disgrace egbe. I ye vbe ghọghọ o, wẹ ne uwa wa ta ẹsẹ. Because de te uwẹ ye werriegbe vbe ladian, ọ na do challenge ẹre. Evba ni mẹ iran na ladian ne uwẹ, do kha wẹ, a, ovbi ọkhan na, ọ ma rẹn ne egbe uẹ. But u na gele wa vbe wan, vbene ọnii vbe guan sẹ wẹ ma guan, vbene ọkpa vbe guan, irẹn wẹ ọ ka guan, ẹrẹn na guan. But vbene ẹvbo ghi talọ sẹ, I ma ghi rẹn vbe uwa, evba ne uwa na pass kakabọ. Ọghe emwa na do ladian, do gha tie ẹbọ ne uwẹ, tie ẹbọ ne nọkpa. Emwa ni ma vbe rẹn sẹ, iran ma vbe rẹn sẹ, because dan dọghẹ, ọ rre agbọn ya egbe. Ọ rre agbọn ya egbe. Emwa vbe emwa eso ne ọ gu uwẹ guan ni, eso mwẹ ọdọ. Eso vbe mwẹ ọdọ vbọ. But iran eva wa khọn vbe uwu egbe, but iran ta ladian, but iran miẹn ọghẹe rrọọ vbe iran rran ua. Iran rran ua vbene okhuẹ gbe okhuẹ. Iran rran ua vbene oti kalaba. Erriọ emwa agbọn na ye. Ọ si ẹre, ẹ i emwi ya fẹ vbe agbọn na, ọ khẹke ne a gha ta ladian. Rhunmwuda, vbene iran guan yọ sẹ, ẹ i te ọ rhie emwi ye uwẹ gbe rre, ẹ i te ọ werriegbe do wẹ Precious nian, ne ọ werriegbe bu uwẹ a dee, ẹ i ra dọlọ iran do ru yọ wẹ, vbe a ya werriegbe ku iran eva na kugbe, ọ na do nọ ta wẹ, ẹmwẹ ne Precious gele ta ni wẹ, wẹ mwẹ blessing, ne a gualọ ọmwa ne ọ mwẹ okhuẹn, ne a rhie ne uwẹ, ne ọ miẹn na fo. Ẹrọ ne ọ tama ruẹ, gberra a ya khuan igho, a ya monetize, a ya do ya giọ, do ya fi ẹgogo ne ọ ma khian lele ruẹ, ọ si ẹre ne dan dọghẹ, wa mwẹ wan unu, a mwẹ wan live video na ne ọ rre na, ẹbọ ghi bun gbe vbọ. Ọ si ẹre na ta wẹ, emwi na tie saga, mẹ ne social media president, I rhie ẹre hin ẹdagbọn mwẹ rre. I ma ho ne okpia ọre okhuo ne ọ kha wẹ Eddie Murphy, ne ọ kpa Eddie Murphy. Eddie Murphy ọghe okhian, ghẹ ọmwa ya ru ẹmwẹ. Ẹghẹ na vbe a gbinna ye human trafficking, irẹn ne ọ sẹ ne na gbinna yọ, rhunmwuda vbene ivbi Ẹdo, emwa na te ru ẹse na, wẹ larre do zẹ uwa, vbene I vbe mu uwẹ rre na, do ya dọlọ iyuẹ yi, do ya rhie evbare ne iyuẹ, do ya tẹn family ruẹ mu. Boyfriend iran i wa miẹn iran, iran i wa sẹ ẹvbo ebo, iran ke winna kherhe, ivbi Nigeria, ivbi Ẹdo, iran ke winna kherhe, iran zẹ boyfriend nẹ vbe ukpo. Madam gha gu iran guan, iran ghi họn. Wa ghe boyfriend wẹ, a, eni igho wẹ ne u mu pay rre, ọ wẹ 30,000, 35,000, 70,000. Ọ wẹ, ah, for what? Eni igho ya mu wẹ rre, wa ya rhie ne police. Ẹsẹ te wẹ o, wa ghe ovbi ẹre ma na ya rre uwu eghan, ọ rre house arrest. Deba vbe do ghẹ ne na vbe ikhuo, iran ma vbe a ru ẹse, I na miẹn wẹ ọmwa ne ọ ye 5,000 mu ọmwa rre, ọ na vbe miẹn 5,000 vbọ, oghọghọ vbe nọ, but iran hẹn i miẹn, iran gualọ 30,000, 50,000 vbe uwu ẹre, wẹ ne ọ ye 5,000 mu ọmwa rre. Degbe ne uwẹ ne ọmwa ni ghi lo ya wẹ, wẹ madam ka mu uwẹ rre, but ẹ i re ẹghẹ ne madam ya mu uwẹ rre, ẹvbo ebo rhie ayọ, rhie ayọ, rhie ayọ, rhie ayọ, rhie ayọ. Ẹvbo ebo rhie ayọ. Ẹ i re vbene ọ gha ye vbe last 4 years, ẹ i re ẹvbo ebo ghi ye na. Ẹ i re vbene ọ gha ye vbe last 10 years, ẹ i re ọ ghi ye na. Ẹdẹ egbe ẹvbo ebo ya rria. Wẹ a wẹ owa Nigeria, ẹvbo ne uwẹ ke deghẹ ọ rria. Ẹvbo ebo na, Usẹ ne ikhuo vbe sẹ vbọ, ni bun vbọ ne iran sẹ vbọ, ọ bun gbe. Ẹmwẹ ya fẹ ya ta. Okhuo a wẹ ne irẹn tota ne irẹn gu ẹre guan, oya ne irẹn vbe oghẹ, ọ na gu ẹre guan. Uwẹ khian viẹ nẹ, uwẹ khian viẹ nẹ. Ọ vbe rhiẹnrhiẹn vbe eso, but ọ vbe rhia. A miẹn emwi ne a na miẹn na, emwi ne a na miẹn ikuangbe, ẹmwẹ agbọn na khin. Ọ khẹke ne a gha tota, ne a gha ho iyo, ne a gha ho iyo. Wa miẹn emwa eso ne ọ gele winna, winna ukpo na, but ẹdẹnẹrẹ na, oko ni ọ ghi vbiẹ, ne ikpia gbe yọ bun sẹ. A rhie unu lotọ, a rhie unu la iyeke, a rhie unu la ukhunmwu, ta wẹ, ah, darling, wẹ worry, imẹ a rhie uwẹ, wẹ a wa wẹ fo nẹ, mẹ ya mu igho ye uwẹ uhunmwu, ọ ya miẹn family wẹ nẹ, awọ na, awọ na, awọ na, wẹ rẹn ghẹ khuan nẹ, khuan iyobọ, khuan iyowẹ, khuan emwi hia. De ẹghẹ ne ovbi ẹre ya ta wẹ, ima, rẹn ghi ẹtin egbe wọ vbe nẹ, egbe wọ vbe nẹ. Etuẹn ya fẹ do ye school mẹ na nọ, etẹn mwẹ do ye school mẹ na nọ, udukpọn, uwu ehia, obọ owa na mẹ na nọ, gie a vbe rẹn wẹ ye ẹtin, ẹzọ i rre. Asọn a tie ẹgbẹrra gbe iye, asọn a te emwi ne ọ ma khian rẹn, asọn a tie wẹ miẹn igbe a gia vbe ọmwa ne uwẹ rẹn wẹ ọ gha feed uwẹ ne ọ gha rri evbare nuẹn, ọ de panty, ọ vbe dẹ ne iyuẹ vbe owa, ọ rri evbare gie iyuẹ vbe owa, ọ rri evbare gie etuẹn, iyuẹ gha tie, ọ gha tie ẹre. Mẹ sẹ vbene iyuẹ ya tie ẹre, ẹ i re iye ya tie ẹre. Ọ gha do ya fo nẹ, ọ do gbe yọ. A tobọ ọmwa na ghẹ emwi ne ọ bun, emwi ne ọ bun ne ọ gha sunu vbe ẹvbo, ọ ma gba. Eso, ikhuo eso wa rhie igho ne ikpia, imọmọ, ọ gha rhie nẹ wẹ a wẹ ẹmwẹ ọmwa. But emwi gha ba nẹ, wẹ do nọ werriegbe, wẹ te uzuọ, wẹ a i te miẹn sperm mwẹ rhie gua. Sperm ne irẹn ya sikẹ wẹ ne uwẹ do rhie ẹmwẹ. So, emwi bun gbe ne ọ gha sunu. A wẹ ẹmwẹ ọmwa, a wẹ ẹmwẹ ọmwa te nọ, but ikpia i do turn upside down. Erriọ vbe ye ne ikhuo, okpia na vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ na gha zẹ emwi ya fẹ nẹ, ọ na rhie ẹdagbọn rẹn nẹ. But ẹdẹ ne okhuo ni ne ọ gha khan rẹn, ne ọ gha khan rẹn, maybe ọ miẹn ọse ọkpa, wẹ a, rẹn wa miẹn ọse wẹ, erriọ mu ọmwa vbe, erriọ wẹ nọkpa, erriọ wẹ nọkpa. Ọ wa wẹ nẹ wẹ a, ẹ nọ ta o, iran wa vbe wẹ akhara ẹre ọ vbe mu gie okpia vbe. Ọ gha miẹn nian wẹ okpia vbe, ẹ i vbe ne ọ si ẹre na ya sikẹ ọre, erriọ ya sikẹ ọre, ẹzọ vbe suẹn nẹ, ọ wẹ ima i gualọ wẹ. Avbe ikpia ne ọ bun ne ọ wa zighi school ne ikhuo, otọ Nigeria ni ikhuo gbe, ne ikhuo gbe yọ, vbene ọ ye ne okpia, erriọ ọ ye ne okhuo. So my sister, ibude a rhie nuẹn. Irẹn wẹ u la ẹvbo ebo na nẹ, ẹvbo ebo gha gua ne ọ maa. Emwi hia ne u do gualọ vbe ẹvbo ebo ya fẹ te ọ gha sẹ ọghe obọ. Emwa eso vbe ta khian wẹ, a mu ruẹ la ẹvbo ebo na wa tota. Ẹn na, ọmwa na i te mu a die ẹvbo ebo, ẹ te tota. Ọ wa ma ma ni, ẹ ma ya na rre emwa. Ọ wa ma, ẹ ma ya na rre emwa. Egbe ọmwa vbe rre ovbi ẹre zẹ wẹ film, wẹ film sẹ. Ọ ma i te mẹ block vbọ. Ọ ma i te mẹ block, rhunmwuda ọ dẹ ne uwẹ rẹn nọkpa rẹn. So ọ vbe sẹ ẹvbo ebo nẹ, ọ vbe gu agbọn vbe mudia yọ. Ọmọ ne ọ rhirhi la ẹvbo ebo, ne ọ ma do gba ashawo, ọ na dobọ vbe ye ruẹ gba ashawo, a i gbe ọmwa yọ. But ọ wẹ irẹn ghi do mu egẹ rre ne ọ gha sa ne irẹn, ọnii mwẹ gu iyi vbọ. Rhunmwuda emwi ne ọ gbae, ọnii emwi ne ọ gbae. Do khian na mu ọmwa rre, u na mu ọmwa rre yeye, ẹ ne uwẹ ne ọ do gha sa nuẹn. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ya muẹn rre. Ọ ma wa wẹ wẹ, sister, u ma na mu irẹn rre, irẹn yo si gbe ua. U ma na mu irẹn rre, irẹn si wẹ kọtọ. U ma na mu irẹn rre, ẹ o, rẹn ghi ye, rẹn werriegbe ghi tuọ. But obọ, ọ na dobọ tama wẹ, Ọ na rrọọ wẹ khọ muẹn rre. Ọ ma na vbe ya rrọọ wẹ khọ sẹ a. Ẹ do a da fẹ. Te ọ ghe ne uwẹ ghi muẹn sẹ emwa nẹ, wẹ do pay mwẹ so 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 million. Ọnii a tie human trafficking. Enọ ma gba ẹni. So my sister, yeah, a Precious, emwi ne uwẹ ta ni, ọ kẹ ruẹ gbe. Ma ọ kẹ ruẹ gbe. U ya sẹ ọkpa rre, ẹguẹn wẹ, ọ kẹ ruẹ gbe, ẹ i rriọ. Ene uwẹ ta ye ehe na nian wẹ, ọmọ ni mwẹ epilepsy, uwẹ werriegbe ya si obọ ẹgogo ẹre ghe otọ. Okhuo ne ọ te wẹ ne irẹn lele nian, ọ do kha wẹ ọ mwẹ emianmwẹ. De ọ mwẹ o, de ẹ mwẹ o, a ma gele rẹn. Okhuo ni do kha wẹ ọ mwẹ emianmwẹ. So, iran vbe rinmwian ivbi Ẹdo ya fẹ ne iran la owowo. Ọmwa ne ọ rinmwian wẹ irẹn mwẹ ukhuẹn, emianmwẹ ni ne ọ tama mẹ ne social media president. Igho ne ọ rhirhi a wẹ so far wẹ wẹ yes. A gha rhie ukhunmwu ni yọ, emianmwẹ ni gha fo. Mẹ a vbe assist wẹ, e boy ni, I vbe assist ẹre to make sure wẹ yes, emianmwẹ ni fo vbe egbe ẹre. Ọ khẹke ne ima gha wẹ ẹse ne ọmwa, emwi rhọkpa i rre agbọn na. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ma bẹghe emwi ya fẹ ne ima ru na. Ima ru ẹre ye otọ wẹ u gha biẹ, except wẹ ne ọ ma biẹ, ọ khian do rẹn wẹ emwi hia ne u ru, u ma biẹ ma wẹ, vbene ọ rhirhi khọn wẹ ru ẹdagbọn wẹ. But u gha gele biẹ, u na gha ru emwi, ye ẹwaẹn gha wẹ, rhunmwuda ọ ma rẹn ẹdẹ na khuẹ. Ọ wa zẹ ne ọmọ, ẹ i re vbene uwa tama ọmọ ni sẹ wẹ i, ovbi ọmwa na nọ, ọ gha tie ẹbọ mẹ vbe ẹghẹ ni, ẹ lele, wẹ te ghi tae vbe love a la iran ru nẹ. Love ma na la iran ru, evba ne uwẹ na tie a guan. But ma bẹghe ọmọ na ghi biẹ vbe ẹvbo ebo na. Even in Nigeria itself, wẹ gha gu iran guan, gbe iran wa tobọ iran eva wa, iran wa kpa hin uwa rre, wẹ werriegbe miẹn. Wa ghe iran ghẹ biẹ ne egbe nẹ, ẹ ta i settle. So, ẹ nọ, Osanobua wẹ la owowo, wẹ owa ne ovbi mwẹ rrie, ọ eke ne ovbi ẹre vbe dee, a na miẹn owa mwẹ nọ, ọ ma khẹke ne ima vbe ra, ma vbe ye, ima do a ya aro dan ghe egbe. Ẹ na wẹ saga, I mu ye otọ. Ọmwa rhọkpa ne ọ la owowo, rinmwian okpia, rinmwian okhuo, ivbi Ẹdo ya fẹ. Wa ghẹ sẹ ne mwẹ, do wa na sẹ ne mwẹ, wa sa ẹre ne ọ ma. Ẹ i mọ ka suẹn agbinna ye human trafficking na. Ẹ i mọ ka gba ko suẹn agbinna ye Central must stop. Dọghe Central ne ọ rrọọ nọ ye tita wẹ yes, I wa kakabọ ya. But erha vbe ya gu emwa guan. Erha vbe ya khama emwa wẹ ne irẹn ghẹ ruẹ. Rhunmwuda, ọmwa na ẹmwẹ na ma gie ẹbọ misi gbe ẹbọ ne yan. My sister ne ọ rre London, ẹ i vbe werriegbe vbe ladian gie iran, anybody na họn ne iran tie ẹbọ nuẹn, iran tale tala toto. Don't answer anybody anymore. Ẹ nọ, ẹ i answer anybody, and then I vbe tẹ mwẹ boy ni. Boy ni na vbe gbe vbe ladian, ekhue nọ nẹ. Irẹn na gbe do ladian na wẹ ne iran do answer wẹ, ekhue nọ nẹ. Ọnii irẹn tobọ ẹre ma vbe, ẹ vbe kpia sẹ. So, ọ khẹke na vbe a ghe okpia na lele. Okpia, before a kevbe kha wẹ a mu egbe ọmwa na nẹ. Because de te irẹn ru emwi maturity, emwi ne ọ ye irẹn ladian, because irẹn vbe ne Facebook ye. Emwi ne ọ ye irẹn ladian do ta yeye. De te ọ vbe tama emwa eso, iran vbe advice ẹre ne ọ wa rẹn wẹ. Erriọ yi bu irẹn gha dee, erriọ yi te do gbe irẹn rua, erriọ nọkpa nọkpa. Vbe ọ khian do ra, vbe ọ khian wẹ ne uyi do gbe ua ba, unu ọmwa wẹ rẹn ọghe Precious ka gbe, Unu ọmwa wẹ rẹn ka gbe ne ọ na wẹ dọgbua. Wa ma wẹ, wa ma gha igho ọkpa ne egbe ne u na miẹn igho. Ọ ma biẹ nẹ ne ọ ma wẹ te ne u dọ ọmọ ni, u miẹn ọre, ọ gha gualọ wẹ khian ne irẹn gbe ua. Ẹhẹn, ọ te ya wẹ best friend ẹre, ọ na sẹ wẹ rae. Ẹ ọre, etobọ ẹre ye unu te emwi ọkpa nẹ wẹ, rhunmwuda emwi ne ọ sunu da wẹ, I ma ho ne u do gha kpe odọghọ irẹn egbe. Maybe ẹghẹ ne ọ na ka kiss wẹ, because ivbi agbọn iran ru emwi rhọkpa. Wẹ vbene uwẹ ye na nian, u na miẹn okhuo vbe ẹre na, u khian wa rẹn character fo, u khian rẹn do khuọnmwi dẹ khuọnmwi, u khian rẹn de emwi ne ọkpa sunu da ẹre. Wa i gha ku nẹ, wa i gha ku nẹ kakabọ, evba ne uwẹ na do gba character okpia ne uwẹ lele ni. Ọ ghi kpe ikhuo ya fẹ ne ọ rre otọ agbọn na wẹ, u na lele okhuo for 1 year, ọ ma dẹghe pint ẹre, u na wa gba character fo, oghe nọ, u ye to oghe. Uhunmwu ne ọ ye biẹlẹ imẹ na, imẹ ye rhie owa na, mẹ ma ye gba character fo. Every day dan de character ya ladian vbe egbe ikhuo, erriọ vbe ya ladian vbe egbe ikpia. Every day nọ. Ọghe ọmwa wa ladian, irẹn wa trust ọvbokhan irẹn o. Nọkpa irẹn wa trust boy girlfriend irẹn o. Nọkpa irẹn wa trust. Ẹdẹ ne ọ ru emwi ọkpa ye ọwa o, ẹdẹ ne wẹ a rẹn wẹ, u ma rẹn ghe ọ guọnọ na, u ma rẹn ghe nọkpa vbe guọnọ na. So every day, maturity ọ ya gu ọmwa, a vbe ya wan. Vbene a ya rhie evbare ne ọmọ, erriọ ya wan. Vbene okhuo vbe ya gu okpia rrọọ, erriọ vbe ya mwẹ ẹbe iziengbe. Emwi ne ọ ghi ma sẹ ẹbe iziengbe, ẹre ọ vbe otọ na. Ọdọ ọmwa mwẹ, ẹzọ ne ọ khua nọ. Ẹdẹ ne okpia dekun okhuo, u wa rẹn wẹ ẹzọ ọ must rrọọ. But okpia ni ma na mwẹ ẹbe iziengbe, ọ ne okhuo ni gha mwẹ, aro ẹmwẹ ọmwa ni ne ọ ya tọ ẹrọ. Wanwan na, aro ẹmwẹ ọmwa ni ọ fian wu nẹ. Ọkpa must kọn nọkpa. Eva na gha re ma atọn, aro ẹmwẹ ọmwa ni te ọ wu, ẹmwẹ na ta ẹre. Ọkpa must kọn nọkpa. Wẹ gha ghe a wu wẹ, ọmwa ne ka obọ rhie ọnọmwa ta yi nọ. So wẹ ru emwi ukọnmwẹ lele, miẹn na die owa ọdọ ni ya. Rhunmwuda, lẹ ye lẹre ruẹ ghi ma vbe owa ọdọ o. Ọdiọn wẹ ya sẹ ọmwa egbe o. Ọdiọn wẹ ya sẹ ọmwa egbe. Wa emwi ne ọ ni mean, ọdiọn wẹ ya sẹ ọmwa egbe. Wẹ a miẹn nian, iwa ruẹ eso, ọ celebrate 10 years. Eso celebrate 20 years. Eso celebrate 40 years. Wẹ ne ọ ke owa ọdọ na kpa, ọ na vbe a rrie ọvbe, de ne uwẹ a celebrate vbọ? De ne uwẹ a celebrate vbọ? Maybe owẹ sẹ 10 years nẹ, but ma ka wẹ celebration dẹ, u vbe kpa yan vbe la owa okpia vbe. Wa wẹ, okay, ne u ya biẹ ne ọmwa vbe ke ya fẹ, wa do celebrate ẹre a. Ma bẹghe evba ne uwẹ na zua. So lẹ ye lẹre, ẹ ghi ma owa ọdọ. Ọdiọn wẹ ya sẹ ọmwa egbe, Osanobua ne ọ la wowo. Wa gha zẹ relationship, okpia ni gha gu uwa stay, okhuo ni gha gu uwa stay vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Ọnii erhunmwu ne iran na ne uwa. Mo Balance, koko orhiọn wẹ, koko orhiọn kakabọ, ne u miẹn na tọ, u miẹn na tọ, u miẹn na tọ sẹ ra tọ sẹ yuẹ. Ma sẹ ne ọ gbe ologhe azẹn, cause vbene uwẹ ya guan, ọre na miẹn wẹ, wẹ te tie ovbi ọkhan na zẹn, vbe ọmwa ne ọ kpokpo ẹe, ẹre nọ. Because wa yo obere ọmwa ghẹ, u na yo obọ iye ọmwa ghẹ, azẹn wẹ te do mu ẹre vbe live video. Ne uwẹ na rẹn wẹ ọ ma tin gbe vbe asọn, ọ ma tin gbe vbe avan, ọ ma tin gbe vbe owiẹ. Ẹghẹ ne ọ na vbe a lele ruẹ, ọtuẹn nọkpa ma wu yọ wa o. But wa gha guan sẹ. Wa ni ivbi Ẹdo eso, wa gha guan sẹ. Na miẹn na ku sota. Ẹ i wẹ ne I do tama ruẹ, ẹ i te do tie ẹbọ ne uwa rhọkpọrọkpa. I tie ẹbọ nọ na, tie ẹbọ nọ na. Ibude ọkpa ni a ye vbe rhie nuẹn, mọ balance, gualọ okhuẹ yi wẹ. Ugie e Precious vbe gualọ ọdọ yi ẹre. Ọ la ẹvbo ebo nẹ, do wẹ avbe ebo a die ẹvbo ebo ne u vbe do struggle. Ẹ rhunmwuda u na ghi die ẹvbo ebo. Ma rẹn, ọghe ọmwa wẹ iran do wẹ ne uwa eva werriegbe settle, ne uwa come back together, ne uwẹ wa werriegbe do ru na, te uwẹ rhie ya. Ẹ ọghe ma dọlọ ẹn, ẹ okhuo ne uwẹ mu azẹn nẹ, ọ khian werriegbe bu uwẹ a dee. Uwẹ ọkpokpo khian, uwẹ ne ọ ya kpasẹ wẹ ghi emwi ma ghi ma nuẹn, u ma ghi miẹn okhuo, u ma ghi ru ọnọna. Ẹ vbene uwẹ mu sisẹ ni, ẹ vbene uwẹ ra sọn obọ ẹre ni, u gele rẹn wẹ maybe emianmwẹ ni, emwa ni bun ne uwa gba khian, iran ta khian lele ruẹ khian. Iran gha ta, u gha vbe ikhuo eso, iran ye ọhọn ne wẹ a kue a gu iran ne ọ ye nian, ọnii iran hẹn ya mock wẹ. Egbe vberriọ avbe zẹdẹ a travel ye owa rre. A ma rhie ovbi Ẹdo, a vbe rhie ovbi ẹvbo, a vbe rhie ovbi eghọn. Erriọ sẹ, emwi ne a miẹn vbe agbọn, ẹ i emwi ne a wu ba. Ọ wẹ okhuo gha kpa sẹ ọmwa, ọ wẹ there is many fishes in the river. Wa mu ẹn na ma na ye wẹ, gualọ ehọn vbe, erha imẹ dẹghẹ ẹre. E Precious wẹ ọghẹ khian nẹ. Ọke ne ọmọ ni na ti do miẹn la ẹvbo ebo, ọ na ti do miẹn la ẹvbo ebo, ọ gualọ uma mwẹ ọnrẹn khian. Emwi ne ọ rhirhi khọn ghi ye ẹdagbọn ẹn khian, wẹ vbe ru ọghuẹ. Emwi ne ọ vbe khọn wẹ, wẹ vbe ye ẹdagbọn wẹ khian. Ẹ i mu ẹn azẹn, ẹ i kha wẹ irẹn ọkpokpo ruẹ. Rẹn vbe gbe na ne egbe irẹn, ọ vbe gualọ eke ne otọ na miẹn aro. Iwinna uwẹ rẹn ye, de iwinna uwẹ rẹn ye, irẹn ghẹ kpa wẹ irẹn die ẹvbo ebo. Ẹ dẹdẹ make attempt wẹ iran kpa. Ọ wa gu wẹ vbe a rre otọ Ẹdo vba, wa nene ugbegbe vba. But ọ do ghẹ wẹ odẹ rre evba. Mẹ wa ka rẹn boyfriend ọkpa ne ọ gha friend before ke họn wẹ. Mẹ wa họn ni kẹkẹkẹkẹkẹ. Kakabọ, ọnii vbe khian ne ọ wanrẹn nẹ, ọ wẹ ọvba ẹvbo owa. Udẹghẹ ẹre, so gualọ okhuẹ yi wẹ, ma rẹn ne nọkpa vbe gualọ odẹ yi ẹre. Ma ma rẹn, mẹ ne social media president, ma rẹn ọnii werriegbe vbe họn wẹ erha uwerriegbe ladian, do otọ na, do otọ na, do otọ na. Ọ ma khẹke ovbi mwẹ, ọ ma khẹke my brother. Osanobua ne ọ gu ẹe ma. Kemianmwẹ kemianmwẹ ne ọ rhirhi a rre owẹ egbe ya fẹ, Osanobua ne u gie rhie ẹre. De vbene ọ kha ghe emianmwẹ gele rrọọ, de vbe rrọọ, Osanobua wa wo emianmwẹ. A i ye obọ emianmwẹ gbe wẹ evbare. So erriọ vbe nọ, ne irẹn, rẹn tobọ irẹn, ẹ i ra zẹn, ọ ma te gbe ọmwa re, ọ ma kpokpo ọmwa dẹ, ma wẹ te ọ wẹ irẹn ghi vbe friend wẹ nẹ, ọ na ru emwi dandan, ọ na wẹ wẹ ne oghian wẹ ghẹ biẹ. Ẹ i te ta wẹ ne u ghẹ biẹ ne u da, ẹ i te ta wẹ ne u ghẹ rhie okhuo ne u da, irẹn Osanobua ne ọ yi wẹ. Ẹ i rẹn Osanobua ne ọ yi wẹ.